Ndinibulise nonke. Before doing this video ke namhlanje, I want to say to all women out there into yobana ngaba Happy Women's Month. Nangela mini ke ka-Happy Women's Day. Happy Women's Day, good people. Ze niyazi into yobana ngaba thina singabantwana benu, singoosisi benu, singabantwana benu, singoobhuti benu, sizi-cousins zenu, sinithanda kakhulu. And Happy Women's Day ku-colleagues every woman out there, Happy Women's Day. Lo mntu endimbeke apha ke ntla kwam livundlekazi, ngubhayi nguKhatshie unyuka emnyama canisizeba. Ndizalwe emavundleni ke mna, ndizalwe emavundleni. Ngumama am ke lo ndimbeke apha. Lo ndimbeke apha ngumamam. Sisuka kude ke nalo mfazi, sisuka kude kakhulu ke nalo mfazi. Ogama lakhe ke ndizawubiza wonke amagama akhe ke zineefani zakhe zonke. NguNontutuzelo, Gloria, Tyhali, Dukiso, Matyeni. Now she utshate notata I think for 9 years if andixoki, for 9-10 years, into ezinjalo. Yeah, and then ke ngoku babuya ke ngoku bahlukane ngezizathu zabo ke, uyabo, ngezizathu zabo. Utatam wazama uba nguJonas kwathi uyaxoka izukwenzeka loo nto. Now emveni kokuba behlukene izinto changed, uyabo. Umama became a single mother, then izinto zatshintsha. Now kuye kwaba nzima ke ekukhuleni, good people, andifuni uxoka. Nangoku kusenzima, it's not like kulula but kungcono kunakuqala. Izinto zezayo kwaba nzima kakhulu ke ekukhuleni. No, these women notata bohlukane in 2012 I think. Now wanyanzeleka into yobana ngaba kuthi singabantwana bakhe abe ngumama, abe ngutata. And naye wayedla ngokutsho into yobana ngaba bantwana bam ndingumama tata kuni. Sikhulile ke nzima, good people, nzima kakhulu. Such that nakuloo mama zange sahlala kakhulu because i-welcoming kuloo mama zange yaba as nice, man, if I can say. Sanyanzeleka ngokuba simkile kuloo mama, then sahamba sayogada komnye ke ngokumzi. Umama wasishiya ndina-12 years, umninawa wam ena-9 years, to come and work eKapa emaplazini to make sure into yobana ngaba siyadla and to make sure into yobana ngaba siyanxiba esikolweni sirayithi ngulo mfazi. Now at that time ndandinga-understand, I thought into yobana ngaba, you know, I thought ngelaa xesha uba no, uyanditrafa, uyandihlukumeza and stuff, only to find out into yobana ngaba, you know, this woman trained me. Namhlanje I'm this Prince Matyeni that I am ngenxa yento yobana ngaba this women trained me. Ndiyakwazi ukuzimela mna, I stand for ii-decisions zam endizithathayo because at a very young age ndanyanzeleka ukuba ndithathe ii-decisions. Ndanyanzeleka ukuba ndihlale nomninawa wam, ndanyanzeleka ukuba ndigrume umninawa wam, ndimnqande, ndimbonise into yobana mamele ke, this is not right, that is right, this is not right, that is right. That is why namhlanje uthi xa ndithethe kube ngathi kuthetha umntu omdala. If I can tell you age yam awuzubhiliva, uzoba uthi uyaxoka mani. Age yakho le, because ndanyanzeleka ukuba ndibe mdala at a very young age. Now into endifuna ukuyitsho apha kulo mzali is that ndiyabulela kakhulu, man. Ndiyabulela kakhulu. I've never, zange ndarhalela mna uzalwa ngomnye umntu ngaphandle kwakhe, even though kwakunzima, but zange ndawisha into yobana ngaba maybe yazi uba bekuthiwa I had a different mother. Cha, zange. Lo mama, you know, nzima, man, usikhulise nzima, usithandile, wasikhusela. Like akho nto ndithi ndiyayikhalela.
When it was time after grade 12, when it was time for me to go to evarsity, and I was looking at i-situation ekhaya, I'm like, no mama, kuzolunga uba ndihambe ndiyofunda, lixesha loba ndihambe ndiyosebenza. Because kaloku ngoku ndinikwa imali uba mandihambe ndiyofunda, then apha endlini shiyeka ndingenayo neyokutya neyokuthini. No, ayindiphathi kakuhle loo nto. I had to choose ke ngoku between isikolo nomsebenzi. I chose umsebenzi, good people. I chose to come and work for myself. Ngoku I'm in position where ndingakwazi ukuzifundisa yonke into endirhalela uyenza ngoku ndiyayenza because ndikwiposition erayithi yoba loo nto ndiyenze, neminyaka isandivumela. So ndifuna ukuthi kubo bonke oomama abazi-single mothers out there, kuyenzeka and ku-possible. Ndifuna ukuthi kubantu abanoomama ababezi-single mothers, oomama bethu ke abafani, nendlela abasithanda ngayo ayifani. Abanye basithanda ngendlela ethile, abanye basithanda ngendlela ethile. Kodwa into endifuna ukuyitsho, good people, is that masibathandeni abazali bethu, is that masibasapoteni abazali bethu, is that ngale nyanga yabantu bongoomama mabazi into yobana ngaba siyabathanda, mabazi into yobana ngaba siyabakhusela. Owam umzali kulaa ndawo kakuyo uyayazi uba ndiyamthanda, uyayazi uba ndiyamkhusela, uyayazi into yobana ngaba I'll do everything and anything for yena to make sure into yobana ngaba urayithi. That is all I can say. Now ndenziwa ngulo mntu ke mna ukuze ndibe ngulo mntu endinguye namhlanje. So for that ndiyabonga, for that I appreciate kakhulu, kakhulu.